mu matoza twagize kandi uwo umwe mu barituriye yatwibwiriye par exemple yaratubwiye hariho nk'umuntu w'umwarabu nibaza ko aturuka akomoka mu gihugu ca Pakistan ariko umengo bavuka hajya mu Burundi muramuzi yari afise societe ikora amasaha yaradandaza n'amasaha meza sinzi ko nibahita gute sinzi ko ari electronica hariho Tronika, izina electronica Tronika cyari nkunga. ikintu nk'icyo sorry Mm. sorry ndaza kucibuka yakorera aha kuri iri barabara bita Avenue de la Mission ujya rero niwe iperereza ryari ryarahaye isoko yo kuja kubazanira buriya bufu iriya fu y'ubumara ni poudre bakoresha mu guturira ahantu iyo bashatse guturira ahantu hanini ibintu nkabijya ni poudre ni ibintu criminel ni ibintu by'abagizi ba nabi uriya mwarabu rero reka ndanamuvuge izina ndazi ko amazina yabo yitwa Somji ujya mwarabu baravuga ko ari we rero yoba yarahawe atumwa bujya bumara bw'ifu hanyuma uwamutumye ni umwe mu bategetsi ba CNDD-FDD ariko kandi ndazi jewe ubwanje mu matoza nagize ndabizi yuko yari umugenzi w'uwari umukuru w'igisagara ca Bujumbura Evrard Giswaso umukuru w'igisagara ca Bujumbura Evrard Giswaso yari umugenzi w'ujya mwarabu hanyuma amaze kubona ijya soko ihiye ujya mwarabu agaca yibuka n'ivyo bamutumye yaratahuye yuko ifu y'ubumara bwo guturira bamutumye muri Pakistan yaratahuye yuko ari vyoba vyaturiye isoko hanyuma yoba yarabibwiye abantu rero Bisigura ko wewe yatumwe atazi ico bayikoresha atabwiwe ico ego bayikoresha. cyane gose ego vraiment wewe nta bugizi bwa nabi hano twomushirako uriya muntu umengo yavukanye yari afise ubwene igihugu bwa Pakistan nta yitwa Somji nta nukuri nta ntumbero mbi wewe yari afise nta mugambi wo guturira yarazi wewe bamuhaye isoko aja mu gihugu ca Pakistan kuzana iyo fu hanyuma yari umugenzi w'umukuru w'igisagara ca Bujumbura Maître Evrard Giswaso hanyuma iryo banga rimaze gusohoka yuko uriya mwarabu yagiye kuzana ubumara donc ifu y'ubumara bwo guturira ijeje guturira bimaze kuvugwa yarabibwiye abagenzi biwe reka ndababwire yari afise uwundi mugenzi nibaza mubo yabibwiye yakora mu buserukizi bw'igihugu kimwe c'ibihugu vya rutura haje Bujumbura uwo mugenzi wiwe urwego rw'iperereza rwaramutumye ko bashaka kumubaza ivyo yobazi hanyuma yoba yarakize ararokoka kumbure nawe yari kwicwa yoba yarakize ararokoka kuko mu CNDD-FDD bakuru harimo umugenzi wiwe aramuvugira uwo muntu baramureka mugabe icakurikiye mu ndwi yakurikiye uravuze ko isoko bayituriye n'ivyo itariki 27 z'ukwezi kwa mbere 2013 ku munsi w'Imana wakurikira itariki 20 z'ukwezi kwa mbere ujya mwarabu urwego rw'iperereza bace bamwica hanyuma ivyakurikiye mwarabibonye bahavuye bafunga n'umukuru nyene wari umukuru wahoze ari umukuru w'igisagara ca Bujumbura Maître Evrard Giswaso baramufunze alors officiellement bariko baramufunga ba Adolphe boba bivugisha yuko bamufunze yuko yoba yaragize uruhara mu gutanga ibibanza mu isoko hadakurikijwe amategeko ariko biravugwa yuko nawene yafunzwe mu guhabwa agasopo k'ayo mabanga yari karameneka ku bijanye n'ivyabaye kuko bari babizi ko Evrard Giswaso arabizi urumva ko yari afisemwo umugenzi yabigizemo uruhara uwo mwarabu bari abagenzi biranavugwa yuko uwo mutegetsi wa CNDD-FDD tuvuga bene kuduha amasoko baduhaye biravugwa yuko ashobora kuba ari Evrard Giswaso ariwe rero ba Adolphe batumye kuja kuraba ujya mwarabu hanyuma bakamuha iryo soko Giswaso rero umunsi umwe kumbure nawe azobwira abantu icatumye aja gufungwa azobwira n'abarundi ico abizi